majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Anhte Facebook ni, YouTube ni, Instagram ni hkan yu ai shaloi, follower ngu ni nga ai. Grau na, lai wa sai ten hta, President Donald Trump hta e, shi na YouTube n rai sha, mu na i, Twitter account, grai n pat kau yang shi, shi hpe grai n pat kau yang, grai n pat kau hkrum shi yang, shi na account hta, shi hpang hkan nang ai follower gaw 88.9 ram nga ai. 88 millions. Wan 80 jan, wan 90 jan shi hpang hkan ai hku rai nga. Shi hpa baw galaw nga kun, kaning re hpa baw tsun nga kun, hpa baw wa dawdan sai kun, hpa baw wa tsun sai kun nga bawng. Yang e, Donald Trump hte seng na madi shadaw ai gaw n rai nga, tsun yu ga. Ndai Hollywood kaw na mying kaba ai, ndai mying kaba gumhkawng ai masha ni, i, ga shadawn nga yang, mying gai gumhkawng ai masha ni gaw, marai gade hkan ai mung, shanhte hpang hkan nang ai. Jackie Chan zawn re ni kaw na hkrat i, masha wan 80, 70 hkan ai. Dai ni anhte chyum mungga gaw anhte hpang hkan nang ai ni tai na matu Karai Kasang gaw tsun da ai. Chyum mungga hta ngai kaw hkan nang rit nga tsun ai Yesu gaw. Dai hpe e, Yawhan laika daw kaba 21, kaji 19, 22 hta wa mu hku rai nga. Lai dai de a shawng gaw hpa baw mabyin byin a ta nga yang, Madu Yesu Hkristu gaw myit daw myit hten na da mat ai, i, myit kaji na, Madu Yesu hpe nyet kau ai lai. Madu Yesu hpe nyet kau ai sape ni nga, Petru hpung ni, Madu Yesu Hkristu grai n si shi yang, wudang ntsa grai n lung shi yang, Hkristu hpang hkan nang na, htum hkra hkan nang na, Madu Yesu Hkristu hpe makawp maga na, nga hkra re ai ni, Madu Yesu hpe nyet ai, Petru nga yang, u grai n goi shi yang nyet ai. Myit daw myit htum nna shi kaya ai hte myit kaji na, htaw nawng, hka nawng de, nga nawng de sa na, hka nawng de sa na, moi na bungli dingsa bai galaw na hku. Shi na old profession ngu hpa baw rai, nga nawng hpa baw i, nga hkan ai masha. Dai she galaw mat sa na re, ngai hkang nang, Madu Yesu hpang hkan nang n ging sai ngu, myit kaji na hkan nang, htinglum mat wa hpe, Madu Yesu gaw hkrung rawt wa hte rau, first mission gaw hpa baw da yang, Petru ni hpe, sape ni hpe, kalang bai hkwi, kalang bai woi. Moi Petru ni hpang hpe, nye hpang hkan nang rit, masha law law hpe hkwi ai masha ni shatai na, nye hpang hkan nang rit nga tsun ai, hkan nang mat wa, dawdan ai hte hkan nang ai, kanu kawa hpe kau da ai, asak shi ap nawng a hkan nang ai, rai timung, yak hkak wa shaloi, htinglum mat wa ai. Dai majaw Madu Yesu hkrung rawt ai Madu kalang bai sa du na shaga la. Dai loi, Petru hpe, "Nang ngai hpe tsawra a ni?" nga tsun ai, "Nang ngai hpe tsawra a ni?" ngu ga. Dai tsawra ngu ga gaw, Grik ga kaw na, Chyum laika hku na gaw, grai tsaw ga re, Karai Kasang a tsawra ai, tsawra myit hte ngai hpe tsawra a ni? Ngu san ai. Petru gaw, dai madang n lu tsawra ai, kahpu kanau hku tsawra ai, nga, phileo nga ai, kahpu kanau hku na tsawra ai, kahpu kanau hku na pyi n lu tsawra ai nga rai nga shi, nyet kau ai nga rai nga. Amyu tsaw, mung tsaw, hpunau tsawra ai, kanu kawa tsawra ai, kashu kasha hpe tsawra ai madang hta, dai gaw tsaw rai nga, tsawra. Bai san ai, nang ngai hpe tsawra a ni nga, dai hku n re, agape hku tsawra a ni, Karai hku tsawra a ni? Dai hku n lu htai, hpunau hku tsawra ai sha bai nga wa. Dai hpang masum lang Yesu san ai, nang ngai hpe Karai Kasang a madang agape ngu ai htaw tsaw dik ai, n ging n dan ai masha langai, lawng tsep gawp n byin mai, n ging n dan ai wa hku na re yang rai na hpe, tsawra Karai a, tsawra ai hku na nang n lu tsawra timung, nang hpunau na hku na, hpunau hku na tsawra a ni nga na masum lang san ai, nambat masum lang hta, lahkawng lang hta agape hku tsawra i nga na Yesu san ai. Masum lang hta gaw agape madang n lu du ai, anhte ni. Dai majaw hpa baw rai, hpunau langai hku na tsawra ai, kanu kawa ni kashu kasha hpe tsawra ai zawn, hpunau shadat tsawra ai zawn, myu tsaw mung tsaw hpunau hpe tsawra na makau hkat, pawn ba hkat ai hku tsawra lu ai ni ngang, dai hku ma shi n lu tsawra ai. Dai majaw ngai agape n re, Madu e, dai madang hku tsawra ai, nang chye ai, nga, myit daw ai, myit kaji ai la. Re shaloi, nang ngai hpe tsawra ai nga yang, nye a sagu ni hpe rem u, nye a sagu ni hpe bau u, nye a sagu ni hpe lit la u nga. Dai gaw langai hpe lawm u hpa baw rai. Dai ni anhte tsawra ai nga yang, Karai Kasang a tsawra hku na hpunau shada tsawra hkat, tinang a madu jan mi rai tim pyi naw hpa baw rai. Mahkawn shabrang prat na tsawra myit hte sha n re hpa baw rai. Agape hku tsawra na re. Kashu kasha ni hpe mung, Karai a agape hku tsawra na, bau maka na lit la na, tinang a myu sha lam, dinghku hpe, woi awn ai bungli hpe galaw nga bungli hpa lam hta timung, Karai a tsawra myit hte galaw na matu, dai n lam yang manghkang re. Dai majaw, kasa Pawlu, Petru ni mahkra tsun ai gaw, tsawra myit hta htak ai n lawm ai, tsawra myit hta sawt ai n lawm ai, ngu dai agape tsawra myit ngu ai. Dai ni anhte dai tsawra myit n lawm yang, kashu kasha ni hpe sha shadu jaw yang mung jin wa na ra ai. Kashu kasha ni hpe yu ai hta mung pu dum wa na ra ai. Hpung woi lam hta mung, hpung tau magam bungli galaw lam hta mung, dinghku num galaw lam hta mung, jin dum wa na ra ai. Shada da. Dai rai majaw, tsawra nga yang bau maka nga lawm sai. Bau maka. Dai gaw langai na lawm ai, nye hpang hkan u nga na lawm ai. Follow me. Dai ga gaw, Yawhan laika daw kaba 21, 18, 22 gaw, dai hpa baw lachyum ta? Kasa Petru gara hku na si na lam, nang naw asak hkrung nga ai shaloi, nang naw n-gun ja ai shaloi, Petru gaw, nang ra ai lam hta, nang ra ai lam hta, nang hkawm sa sai. Ya nang asak kabat kaba na, nang dingla wa ai shaloi, gara hku hkawm na, nang hpe gyit na, nang n ra ai lam de, nang n nawn ai lam de, nang n htang da ai lam de, nang hpe Karai Kasang nang hpe shangun na re, jai lang na re, ngu wa. Dai hpa baw ngu da nga yang, Petru gaw kaning re si na, si ai lam hte Karai Kasang a hpung shingkang hpe shapraw lu na lam hpe tau nna tsun ai re. Petru gara hku si na, Matura zawn si na lam tsun ai ga re. Karai Kasang hpe tsawra ai nga wa yang, dinghku hpe tsawra ai nga yang, tinang a amyu hpe tsawra ai nga yang, tinang a hpunau hpe tsawra ai nga yang, jaw ra lam lawm ai, wa ra lam lawm ai, nhtang jaw ra lam lawm ai. Dai majaw agape ngu ai, Karai a tsawra myit hpe ngu ga ai. Dai majaw anhte masha hpe karum ai nga yang, aten n lu ai gaw nga na re. Nawku daw jau ga yang, aten n lu ai nga na. Of course. Kadai ma aten n lu ai e. Galoi mi, manang wa galoi shangun ngun, galoi karum hpyi na ngun, a bungli byin galaw sha la taw nga, ngai mung nga na re. Dai majaw masha hpe tsawra ai, masha hpe gaw gap ai, pawn ba ai, daw jau ai, ngu shagu hpa baw rai, arang lawm ai re. Anhte a hkye hkrang la ai lam, asak hkrung ai lam, htani htana asak lu na matu, Madu Yesu a asak hpe rang ai re. Karai Kasang a kasha shingtai a arang hpe bang ai re. Dai majaw dai ni anhte, dai bau maka rit, jaw jau rit, bau maka rit, nang ngai hpe tsawra yang, nang ngai hpe agape hku tsawra ai rai yang, hpunau hku tsawra ai rai yang, nye a sagu ni hpe re ai mung, dai ni anhte sagu ni law law re, anhte hpe jaw da sagu ngu, tinang a man kaw nga ai, kashu kasha ni rai na kun, dinghku mi rai na kun, myu sha lam rai na kun, lama ma, lama ma, lama ma hta, Karai a tsawra myit hkan nang ai sha n-ga, Yawhan laika 21 kaji 18, 22 gaw, ngai kaw hkan nang rit da, shing rai tsun ai gaw, Petru kaning rai si ai lam hte Karai Kasang a hpung shingkang hpe shi gara hku shadan jahkung na lam, Karai Kasang tau hkrau tsun ai rai nna, ga dai tsun ngut jang da, Yesu gaw Petru hpe, ngai kaw hkan nang rit, nga tsun ai. Ngai kaw hkan nang rit, nga tsun ai. Bai kaji 22 kaw tsun ai. Nang gaw nye a hpang hkan nang rit, nga tsun ai. Petru gaw dai ga na let, mi gaw, hpa bung na e, myit ai n pyaw gaw n re lai. Nanhte dup na kun n chye, nta gaw kasha ma kaw ni rai na kun, kasha ma tu rai na kun, kasha ma la rai na kun, ma roi rai na kun, nta langai ngai gaw kanu kawa de grai kam shangun ai nga. Hpa majaw, mai tang grau tsang ai majaw le, grau na, grau na madat kanu kawa hpe tsawra ai majaw mung rai na re, shangun yang ma galoi mung, ga mi htan timung bai galaw law re, galaw ya ya re majaw, kanu kawa ni gaw kasha 12 mi nga nga u ga, kasha langai hpe rai yang rai na, laksan shaga ga re ai lam nga, shangun ai, laksan shangun ai lam nga. Ya kasa law law kaw na ndai kasa Petru gaw, kahpu ba ram re ang ai. Kasa ni a shawng kaw shi tsap ai, Madu Yesu a maga tsap ai, maga ai, daw jau ai. Masha ni ngai hpe gara hku mu a ta? Masha ni ngai hpe gara hku chye na a ta? Ya masha ni nang hpe mana hku mung mu ai, mana wa hku mung chye ai, myihtoi langai hku mung mu ai, grai hkyit hkrai masha hku mung mu ai, alawng hku na mung mu ai, nang ngai hpe gara hku mu, nanhte gara hku mu a ta? Karai Kasang a kasha ngu na mu ai na, anhte nang hta lai nang kaga lam n nga, nang gaw Karai a kasha re ngu na mu yin la u. Petru gaw, nang dai hku mu ai gaw Karai Kasang hpaw hpyan ai re, nga tsun ai. Dai majaw kasa Petru gaw sumsing sumsaw zaw lang ai zawn nna, masha law law hpe, masha 3000 hpe, 5000 hpe, Madu Yesu hpang de woi wa wa ma re, daw jau woi wa re. Bai na shi shawng mung hpang, shi mung, shi shawng htim rawt mat wa mung re. Dai majaw Madu Yesu shi hpe bai wa shaga la na shi tsun ai shaloi gaw, nang nye hpang hkan nang rit, ngu chyawm hpa rai. Shi nan si ra na, shi nan Madu Yesu a hpang hkan ai majaw, jam jau jam hkau hkrum nna, sat hkrum ai lam, tsin-yam hkrum ai lam du hkra, tsun wa ai shaloi gaw, shi gara hku myit wa ta nga yang, shing rai Petru gaw, nang nye hpang hkan nang rit ngu ai, Petru gaw dai hpa yu wa rai. Nta na hpunau kanau kana hpa le, kanu kawa nau shangun ai majaw, bai de yu dat, hkrat de yu dat, ma lu mu nga nga, ma kaw mu nga nga le, dai gaw ma htu mu nga nga, n re. hpa na ngai hpe sha yu ai i ngu hku na. Re ai shaloi, Madu Yesu a sape langai na lam Yawhan ngu ai. Dai Yawhan gaw Madu Yesu a, Madu Yesu hte ni dik ai hku hkawm ai, Madu Yesu a shingma lahpyen kaw dung dung re ai, makau kaw dung ai wa rai nga. Yawhan ma dung taw nga yang she, Yawhan hte rau Petru gaw kasa law law, shi sha n re, shi sha n re, kasa 11, kasa law law, shi hte rau rai taw nga majaw, Yawhan gaw taw nga wa, "What about me? What about him?" nga wa. Ngai sha hkan nang ai na i? Shi gaw n hkan nang ai na i? Shi gaw n hkan nang ai na i? Ngai hpe sha shangun ai i? Ngai hpe sha rai na i? Nga wa. Dai loi, Madu Yesu gaw hpa baw nga ta nga yang, Yesu gaw da, nang nye hpang hkan nang rit da, nang nye a hpang she hkan u, shi gara hku hkawm na, Yawhan gara hku hkrung na, ngai bai du wa ten du hkra, ngai si hkam na hkrung rawt sai hte, ngai bai du wa ten du hkra, Yawhan hpe ngai hkrung shangun mayu yang mung, pra shangun mayu yang mung, nye a myit, gara hku galaw yang mung, nye a myit, dai nang hte n seng ai da, nang gaw. Ngai du sa ai nhtoi du hkra, ngai shi hpe nga nga shangun mayu nga nngai, dai nang hte hpa seng a ta? None of your business, nga wa ga nga. Petru, nang nye hpang hkan u. Dai Yawhan ni, Simun ni, Yaku ni, shanhte hkan ai n hkan ai nang hte n seng ai. Shanhte na lit, shanhte hkan ai. Shanhte hpe ngai hpa baw shangun na, hpa baw n shangun na, hpa baw galaw shangun na, hpa baw pra shangun na, kaning rai nga hkun na ngu ga ngai hte seng ai. Nang hte seng ai gaw hpa baw rai, nye a hpang hkan u. Dai ni, anhte hpe Madu Yesu shaga ai re. Nawku hpung a magam bungli hta rai rai, daw jau bungli hta mi rai rai, ya ngai yu yang nkau kanu nkau mi chyu sha, nye ye taw nga chyu mung gun gaw n rai na ni? Nkau nkau chyu sha shat chye shadu gaw n rai na n-hten? Nkau nkau chyu sha, anhte kawa la ni hta, nkau nkau chyu sha dai chye galaw gaw n rai na ni? Shi chyu sha galaw ang ai gaw n rai na ni? Karai Kasang shaga da lam langai ngai hta, shi hpe shaga da rai yang, shi gun na ra ai. Nang hpe shaga da mu nga na re. Manang wa hpe shagun ai, n shangun ai, n myit ga. Anhte gambum garan na bungli shangun wa ai, kanu kawa ni shangun ai shaloi, grau kam ai wa hpe, grau arang bang ai hpe, grau arang jaw ai. Dai ni grau na kam na zawn ni, anhte kachyi mi chye yang, kachyi mi chye ai hka nga ai. Kachyi mi lu yang, kachyi mi lu ai lit nga ai. Hpa n lu yang, hpa n ra, hpa n chye yang, hpa n ra. Dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw da ai chyeju, lu shangun ai, nga shangun ai, asak hkrung shangun ai, hkam kaja shangun ai, hpa baw majaw rai. Dai ni myit yu ra ai, dai majaw Madu Yesu gaw Petru, shi hkan na n hkan na, Yawhan hpa baw rai na n rai na, nang hte n seng ai. Na a lit gaw hpa rai, nang hte seng ai gaw, nye hpang hkan u, nga tsun ai re, dai ni. Dai ni dai majaw Madu Yesu tsun ai ga, Yesu nye hpang hkan u, ngu ai ga a lachyum hpe, ngai hku na bai garan yu ai gaw, manga mali hku na garan yu. Nambat langai, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai ngu ai gaw, hpa baw ta nga yang, woi awn ai wa nga ai, ngu hpe myit dum ai re. Woi awn ai wa nga ai. Daru magam ahkang aya hte woi ai wa nga ai, ngu hpe tsun ai ga re. Dai ni, sak hkrung lam hta woi awn ai masha n nga, ngu n nga na re. Ngai gade mi salang timung, ngai hkan nang ai masha gaw nga na re. Ngai hpe ma la nga na shaga ai masha nga na re. La seng nga na shaga ai masha nga na re. Ngai nan accountable, responsible la na madat ai masha nga ai. Dai ni dai kanu kawa ni gaw, myi di mat wa, myi di mat wa na, shanhte sharin achyin da, shanhte matsun da lam ni. Dai ni anhte grau nna, Madu Yesu Hkristu ngu ai Karai Kasang a, Madu Yesu Hkristu ngu ai mying ningsang hta anhte a lahput hput di di nna, anhte a shinglet kaw na Madu ngu yin la ai ni yawng gaw, Karai Kasang a kasha Madu Yesu Hkristu a mandate ngu ai shangun ai lam, matsun ai lam npu gaw anhte nga ai re. Dai majaw anhte ni, anhte hpang hkan nang ai gaw, gade a hpang ai, Trump a hpang n hkan ai, Hollywood a hpang n hkan ai, gade a hpang ai, Madu Yesu a hpang hkan ai re. Madu Yesu gara hku galaw nga ai kun, Madu Yesu Hkristu hpa baw shangun ai kun, Madu Yesu kaning rai lai kyang nga ai kun ngu ai. Madu Yesu a hpang hkan ai hte shi a awm dawm daru magam npu e anhte asak hkrung nna, yawng mayawng gaw shi a majaw, yawng mayawng gaw Madu Yesu a re, yawng mayawng a shawng na re, dai Madu Yesu Hkristu hpe n htung n hka shara hta anhte tawn da ga nga. Let Jesus be preeminent, ngu ai, English gaw. Preeminent. Jinghpaw htunghking hku nga yang gaw, moi anhte jaw n dep ga, anhte gaw n nga ga, anhte ya sawk sagawn yu shaloi, moi na Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a dum nta, nta dap galu re gaw, Kaji kawa ni nga ai gawk, asak kaba dik ai kaji kawa nga ai gawk, gawk nu gaw, dawdap kaba nga ai, dai gaw dawdap nga, shi gawk gaw, dai gaw dawdap zawn re gaw, shatdap zawn re nga, dai gaw yawng nta masha ni wa dung na shara nga, dai gaw ji dwi dung ai shara gaw latsan re, wan htum nga ai, de, lami dai, ndai ntsa gaw ji dwi dung ai, ndai gaw adwi dung na, ndai gaw anu dung na, ndai gaw awa dung na, dai gaw katsa ni, kani ni, kamoi ni, dai gaw dung na nga. Dai shara langai mi nga, dai gaw kaji kawa dung ai shara re. Dai ni anhte a, nye a asak hkrung lam hta, Madu Yesu a hpang hkan ai sai nga yang, na asak hkrung lam gaw, nang nang gaw, nang nan, ngai nan, ngai gaw nye a asak hkrung lam a ga maka hpe woi awn ai wa, dawdan ai wa re ngu gaw shut ai re. Secularist ni gaw tsun ai, "I am the captain of my own soul. I am the captain of my own soul. I am my own boss." Ngai she ngai dawdan ai ngu ni, Karai Kasang ma n ra, nawku hpung ma n ra, hpung sara ma n ra, hpungtau ma n ra, kanu kawa ma n ra, ngai wa ngai dawdan na, ngai nye a ga maka ngai galaw na ngu ai asak hkrung lam re. Dai gaw secularist ngu ai. Dai ni Karai Kasang n nga ai hku na anhte asak hkrung wa ai ni bai byin ai. Karai Kasang a kasha rai nga ning le, Karai Kasang a mungga hpe n kam madat ai, Madu Yesu a matsun ai hku na n kam hkan mat wa ai, mungga matsun ai hku na n kam hkan mat ai. Dai ni kaji kawa ni, moi na kaji kawa ni, marip ni, lahpai ni, lahtaw ni ngu na pra wa, ban hte ban, ban hte ban, lahtaw ngu lahtaw, marat nga marat ngu na pra wa gaw, ginru ginsa hte hkai dan ai kaji kawa ni n-gup aga de matsun ai, sharin ai majaw re. Dai hku hkan sa, dai hku galaw, dai hku shadu sha, dai hku nga pra, dai hku galaw, ga saw ga la, dai hku pawn ba hkat, dai hku karum hkat ra, dai hku nga pra ra, dai hku rip kawp tara na nga ra, ngu matsun ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta, Madu Yesu Hkristu gaw galoi mung Madu re. Shi galoi mung Madu re. Up hkang ai wa re, woi awn ai wa re. Dai majaw dai ni ngai hkawm sa ai lam, Madu Yesu a hpang hkan nang ai masha rai nga ning dan, Madu Yesu a mungga tara hte, chyum mungga hte, shi woi awn ai hku na ngai hkawm nga kun? Nau wa ladu lai wa sai kun? Nau wa gumrawng wa sai kun? Nau wa chye dum wa sai kun? Nau wa byin dum wa sai kun? Ngai hkrai sha ngai rai wa sai i? Dai manghkang re. Dai majaw anhte Karai Kasang a mungga hta, sumsing lamu hta, dinghta htang hta, Karai Kasang katsan ga hta, lahput hput di, yawng hput di di na, Yesu a mying nsang hta hput di di na, Yesu Hkristu gaw Madu rai nga ai ngu nna shinglet yawng hte yin la u. Dai langai. Lahkawng hta, Karai Kasang a man hta hkawm sa lam re. Nye a hpang hkan nang rit ngu ai, Petru, nye a hpang hkan nang rit ngu ga, nang nye a ba ga, nang ra ai hku n rai sai. Dai ni nang, nang ngai hpe matsun ai, nang hpe matsun ai hku, ngai shangun ai hku, nang hpe ngai hkawm woi sa wa na rai sai. Petru gaw hkan nang ra ai hku rai nga, hkan nang mat ai ga, si du ga hkan nang ra mat ai. Lahkawng hta, ningshawng woi awn ai wa a man hta hkawm sa re, woi awn ai wa hpang hkan nang ai sha n-ga, shi a myit ra ai hku, shi hte mahku mara ai, jinghku hku ai, accompany ngu rai nga, accompany ngu rai. Manang tai, salung sala tai, apawng apa, Myen hku gaw apawng apa nga rai nga, attendant ma ngu ai. Salung sala, ali ama hku na. Nanhte mu ga na gaw, Myen mung na lau bat nkau mi le, hpa bungli hpa gaw n nga, nkau mi bungli kaba. Ngai dum yang, Jinghpaw mung hkan gara gaw n chye. Lau ban kaba langai a hpang gaw, lau ban gaw n re ai hpa le, salung sala rai law, salung sala ngu chye. Nang apai maga, ahkra maga, nang kahpret kasup da, krade kasup da, ni zawn zawn re ni mung lawm, biya mariya na mung lawm, manam jrup kaw, yup ra hkyen ya na mung lawm, mi mi le, manaw manang zawn na hkan nang ai. Dai lau ban kaba wa gaw, shi a manang marai shi ram rai nga na, hkun ram rai nga na, shi hkawm ai shara shagu hta hkawm ai rai ni, hkan nang ai. Hpa bungli gaw n galaw ma ai. Lau ban wa gaw hkan dung nang, hkan masha lawm nang, pyaw nang re mu. Dai ni anhte hpe dai madang hku shaga ai. Yesu Hkristu gaw nang hpe shi a hpang hkan nang hkun ai ngu gaw, shi a manang tai na matu, shingdep shingtau, ambassador ngu ai manang, dat kasa tai na matu, salung sala tai sha n rai, shi a sape tai na, manang tai na, shi hte kanawn mazum na, Abraham gaw, Yawhan Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 17 kaji 1 kaw, Abraham gaw asak 99 ning du wa shaloi, Yehowa gaw shi kaw dat pru nna da, ngai gaw jahtum jalai n-gun rawng ai Karai Kasang rai nga ai. Nye a man e hkum tsup let hkawm sa wa u, hpa taw, nye a man e hkum tsup let hkawm sa wa u. Dai ni anhte Karai Kasang a man kaw hkawm sa hpe tsun ai ga re. Karai a hpang hkan ai ngu gaw, nye a hpang hkan ai, Yesu a hpang hkan ai ngu gaw, sape tai sha n-ga, ali ama tai sha n-ga, manang tai sha n-ga, Karai Kasang a manang jinghku hku let, Karai Kasang hte jinghku hku mahku mara nna, shi a man hta hkawm sa re. Mani gaw anhte nta gaw security camera shakap ai hku rai. Anhte kanau doi awng sa shakap grup ya. shi shakap ya. Dai security camera shakap kau dat yang gaw, kaji pyi motion lai yang ma, kadai lai yang ma yawng mu sai. Ya, ngai pyi naw ni nta shawng lai yang, lai pyi mani mani hkoi lai sai, ba majaw. Camera ngai hpe rim da nga gaw. Pawt na n mai le. Dai security camera nga sha kaw rai yang gaw, "Smile, you are on camera," nga i, "Smile," nga, ba majaw. Hkrup ra n mai shaga, hkrup ra n mai galaw. Nkau mi nsin gaw n mu sai nga na camera nga, kanang camera nkau mi hpa rai, ultra light ngu hpa shana mu mu la. N mu sai nga na ra n mai galaw i, dai ni anhte camera man kaw hkawm ai hta, apaw atum akre myit masin hkumhkrang wenyi mahkra dinghkren na mu ai, dinghkren na chye ai, damuk dara kata kaw rai timung, htaw tsaw dik ai bum kaw lung timung, hkaraw sakrung singwa kaw nga timung, gara kaw du timung, gara kaw nga timung, kaning rai nhpu nga timung, amu nga, achye nga, all powerful, yawng hpe kadang di lu ai wa, all knowing ngu ai, yawng hpe chye ai wa, yawng hpe dang di lu ai, dai Karai Kasang a lata kaw na, dai Karai a wenyi kaw na, dai Karai a man kaw na ngai n yen lu ai. Dai ni anhte, dai Karai Kasang gaw hkrit ai baw Karai n re ai, tsang ra Karai ma n re ai, chyeju jaw ai Karai, matsan dum ai Karai. Dai rai majaw, anhte ndai zawn re Karai gaw, anhte kawa rai nna, dai Karai a man hta anhte hkawm sa hkawm ai rai. Dai Karai Kasang a kashu kasha ni rai majaw, Karai Kasang a arawn ningli, Karai Kasang a atsam marai ngu ai dabaw dabawa, nature ngu ai Karai Kasang a marai hpe Yesu hta anhte dagraw lu la ai Karai Kasang a kashu rai majaw, anhte mung Karai Kasang san seng ai zawn, san seng ai hku tsun shaga ai ni, Karai Kasang dinghpring ai zawn, dinghpring ai hku na anhte shakut shaja hkawm sa ai ni, tara lang ai ni, rap ra ai ni, tsawra chye ai ni, matsan dum chye ai ni, gawgap chye ai ni, dai hpe tsun lu ai. Dai ni anhte Abraham gaw Karai Kasang a man kaw hkrit hkungga hte asak hkrung ai, galoi mung. Dai majaw Karai Kasang a nawku jawng kaw sha kaja ni n rai ga, moi ngai ayan tsun tsun re, langai mi nga moi ngai gala mung de jawng sa lung yang, pung tawng pung ya ngu nga, gang gawng ngu, gala mung de jarit hku, lamu ga jarit hku sa wa yang, htaw ra, gang gaw hku du wa yang, pung tawng pung ya ngu bum nga, atet asin ngu nga, dai kaw du wa yang, driver ngu ni mawdaw gawt hkang let, kun ya gaw maya, kun ya gaw, kun ya nsin hte gaw n-gup nna, mahtoi dat, ra mara ai shaga, matsat shapat awu asin nga, maru marang nga shaga, masut masam rai na nga hkawm rai wa, dai bum kaw du wa yang hpa rai rai. Mawdaw ga jahkring kau hka nna, anhte hpe orientation jaw hku rai nga, jahkring ni. Ya anhte bum lung wa na sai da. Dai kaw du yang, n-gup kaw na matsa mawa n shaga ga da ga. Mi tutup matsa mawa shaga taw nga driver wa la. Masat masin, shi ra hku galaw nga, gara gaw, shi madu jan re n chye, gara gaw, gajan kun n chye re i. Dai kaw du yang, bum kaw du yang, sadi ga da, lung wa yu wa ga sadi ga nga na. Ahkring bum du wa de gaw, bai, dai shanhte na nat nga shara ngu na i, bum kaw, nat hpe, nat naw ai shara kaw wa du yang, dai mawdaw ga hte wa ni nga sa dat lang sit dat lung dat na sin nang woi naw a hku rai nga. Shi hku na kam ai maram ai. Dai bum na, bum kaw du hte gaw sagu sha zawn ai ma sai, grai tsawm ai, grai si mi hku nga na. Ahkring bum na yu wa hte hpa rai, dai bum na yu wa hte hpa rai. Mi na hte raw bai rai ma sai. Dai ni, anhte a Karai gaw, ndai 518 NW 17th Street kaw sha n re. Anhte a Karai gaw, kanu kawa ni man kaw sha n re. Masha man kaw sha n re. Kadai mu ai kaw mi rai, n mu kaw mi rai, kadai na kaw mi rai, n na kaw mi rai, anhte shaga nsen mahkra hpe madat taw nga gaw kadai rai, Karai Kasang rai nga ai. Ndai Karai Kasang a man kaw anhte sadi sahka hte hkawm ga, sadi sahka hte tsun shaga ga. Madu Yesu a hpang hkan ai ngu gaw, shi a awmdawm ahkang hpe, shi a daru magam hpe hkan nang nna, matut nna, hput di di let, tinang a asak hkrung lam hta Karai Kasang a myit ra sharawng ai arawn ningli hte marai atsam hte hkawm sa ai lam hpe tsun ai re. Mali ngu na hta, masum ngu na hta, ning shawng woi awn ai wa a man hta e, anhte hpa baw ngu na e, ning shawng woi awn ai Karai Kasang a man hta e, anhte hkawm sa na, matut na, arang bang ai ni, shareholder ngu ni, shareholder ngu ni, arang bang ai ni, partner ni, manang ni, Karai Kasang a nchyang mayam ni hte ali ama ni mung re ai, ngu hpe anhte dum ga. Chyum laika gaw, Madu Yesu gaw Yawhan laika 15, kaji 14, 15 gaw, nanhte hpe ngai mayam ngu ai. Nye a manang, hpa baw loi, nye a ga hpe madat nna, ngai matsun ai hpe hkan sa galaw ni rai yang gaw, nanhte yawng gaw nye a manang ni re, shangun ma ja n re. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta, Karai Kasang a man hta, hkawm sa lam hta, Karai Kasang a hpang hkan na nga ai ni, Karai Kasang a myit ra sharawng ai arawn lai kyang hte anhte asak hkrung hkawm sa ni, Abraham zawn hkawm sa ni, Yawshu zawn, Yawshu a hpang hkan ai, Mawshe a lakhtak hta, Hkanan mung de shang wa na mahka hta, masha law law gaw Hkanan mung de shang mayu gaw rai nga ai. Rai timung, Hkanan mung de shang wa na mahka, kinyu dat nna, Hkanan mung a lam sa sagawn yu nga shaloi, dat dat ai masha 10 nga ai. Dai marai 10 kaw na, marai 12 nga ai. 12 na marai 10 na shiga hpa baw ta nga yang, shanhte mu ai hku shanhte shaga, shanhte chye ai hku shanhte mu ai hku dawdan. Ndai Hkanan mung de shang gaw n mai sai. Anhte ndai kaw sa si na she re. Bai nhtang wa saga, ningbaw lata na nhtang wa saga nga. Mawshe hpe jahkrat kau na, anhte mahtang ningbaw lata na, Egutu de bai nhtang wa ga. Egutu de mahtang bai mayam wa yam saga nga wa hpung ni nga. Dai hpung gaw popular byin ai. Rai timung, marai lahkawng, dai hpe n hkap la. Yawshu hte Hkalep. Dai majaw Yawshu laika daw kaba 14, Yawshu laika daw kaba 14 kaji 9, 10 kaw rawng ai, Hkalep gaw tsun ai. Yawshu hte rau Hkanan mung de shang mat wa hpang, asak 45 ning na sai. Hkanan mung de shang wa le, Yawshu mung 40 ning, Hkalep mung 40 ning pang rai nga. Ya, 45 ning na ai hpang, asak 85 na ai hpang, Hkalep gaw tsun ai. Moi, Mawshe anhte hpe Hkanan mung de dat dat ai shaloi, da. Ya, 45 ning na sai, da. Ngai moi na zawn n-gun naw rawng ai, moi na zawn n-gun naw ja ai, shi dingla tim ngai n-gun naw ja ai, da. Karai Kasang a hpang e, nang hte ngai, Yawshu e, nang hte ngai gaw Karai Kasang a hpang e, htep lahti, lung lung lya lya ngu re, hkan nang ngut sai. Dai ni ngai anhte hpe, naw zing la ra Hkanan mung na bum ni hpe zing la lu na matu ngai hpe jaw rit na hpyi wa, dai gaw Hkalep re, Hkalep re. Dai ni anhte Karai Kasang a hpang hkan nang ai, ngu ai gaw, nambat langai, ning shawng woi awn ai Karai Kasang hpe shi shara hta, n htung n hka ngu ai shara hta, ahkyak ai shara hta, galoi mung tawn da nna, shi a mungga, shi a matsun hte anhte hkawm sa ai, shi a up hkang ai woi awn ai hte hkawm sa, nye a woi awn ai, ngai galaw mayu ai, ngai di mayu ai, ngu hku n re. Woi awn kaja n tai yang, ningbaw kaja galoi n tai lu ai. Dai ni nawku hpung kaw na anhte kashu kasha ni, nanhte kawa ni, nanhte salang ni, hpa baw galaw da mada nga loi, hpa baw san na nga san na, nanhte hpa baw hkan nang sai i, ngu san na langai mi. Dai ni kanu kawa ni gaw n hkum tsup na re. Mawshe n hkum tsup ai, Yawshu hpang hkan nang ai, Hkalep ni hkan nang ai, dai ni htep lahti hkan nang ai, dai ni anhte a woi awn ning shawng ai Madu Yesu galoi n shut ai. Shi a woi awn ai npu e anhte hkan nang hkan sa ai hta, anhte hkan sa ai ni tai ga, madat mara ni tai ga, lahkawng hta Karai a man hta hkawm sa ai ni, Karai a hte mahku mara jinghku hku ai ni, daw jau ai ni tai ga, masum hta ning shawng woi awn nga a myit ra ai hku, woi awn ai wa myit ra ai hku anhte galaw sa ga, masat da na, Karai Kasang hpa baw ra sharawng ai ngu hpe anhte tatut anhte galaw sa wa lu hkra shakut ga. Dai majaw, Hpilipi laika 3:14 kaw ma rawng ai, hpang maga na ni hpe ngai malap kau nna, shawng maga na ni hpe ngai yu let, dai hpe ngai htep lahti ngai hkan sa galaw ai, nga tsun ai. Dai ni anhte woi awn ai ni, woi awn ai hta hkan sa kaja tai nna, anhte woi awn ai hkan sa shaloi, anhte ni hku na matut na, matut na hkan sa na lam, matut na hkan sa ai ni gaw, matut na woi awn kaja tai wa na matu, tinang a dinghku hta Madu Yesu Hkristu a hpang hkan kaja tai ai ni, Karai Kasang a kasha Madu Yesu hpe azi yu nna madat mara let, matut na hkan sa taw nga, mungga hte wenyi hta n-gun la na hkan sa taw nga ni, tinang hpe woi awn taw nga, nawku hpung hta kanu kawa ni a npu taw na mi re ai, woi awn taw nga lam hta, hkan nang hkan sa chye ai rai yang, tinang nan mung woi awn ai masha, woi awn kaja tai wa na re. Tinang nan tinang dinghku kata hta woi awn kaja tai lu na matu, kaga kaw n re, Madu Yesu a hpang hkan kaja re ai na matu, tinang a dinghku hpe woi awn kaja tai na matu, nawku hpung amyu hpe woi awn kaja tai wa na matu, tinang a man ang ai sak hkrung lam hta woi awn nga ni a hpang e htep lahti, dai majaw Yawshu hte Hkalep gaw Mawshe a hpang htep lahti hkan ai, htep lahti hkan ai, Karai Kasang a hpang e htep lahti hkan ai. Dai majaw, ndai bum hpe jaw rit, ndai bum hpe naw jaw rit, anhte naw gasat la na ga ai, naw lung na ga ai, naw rawt na ga ai, she nga ai. Dai ni anhte n hkring mat ga, hpang hkan kaja ni tai ga, matut na daw jau ai ni, matut na tai sa let Karai Kasang a arawng hpe shapraw sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hte, Madu Yesu tsun ai ga hte maren ngai kaw hkan nang rit. Masha ni hkan nang ai, n hkan nang ai. Masha ni galaw ai, n galaw ai hta, nang ngai kaw hkan nang rit, nga ga mungga hpe, Tsawra hpung masha ni hpe ngai hkam la mungga hte maren, aran kachyan ai hku re, yawng hpe Karai Wa shaman ya u.